dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ni Burias, kan dagiti karnero. Idi on-una na apanawan, adamay sa Burias, anauman anakakulong latan. Umapal nga minday to'y kadagiti karnero, nga inaldaw alumabas iti kulungan da. Ad-addan ti gagar na amakarwar iti kulungan da, idi maamuan na, nga inaldaw nga ipaspasyar ida ti pastor da, amang kuyog kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kad. Anak ko, Aborias, mapanak agbirok iti kanan tayo. Katsika, bantayam dagiti kakabsat mo, Wan. Uwan, nanang. Sikam at baba, saan kang agbangad-bangad? Surotam ti ibagan ni manang mo, Abibi. Uwan, nanang. Uwan ko namanan. Ngam no nakatalikod ni nanang ta. Pilitan manan ti rumwar dito'y kulungan. Nanang, kayat ko ti rumuar dito'y kulungan. Tapay, anya ti kayat mo nga aramidan ijerwar anak ko, Aborias. Kayat ko, di mapan agpasyar. Akas iter aramidon dagiti karnero. Nangagyo. Amo nan ti sumongbat. Napagkat pa'y laeng tikaskan ka, Aborias, no rumwar ka, baba. Dito'y kapay laeng kulungam. Ano sampay laeng dito'y. Orayam adumakkel ka. Oray no agmalmalam kanto, ijerwar. Inong, napan na ginana. Jay pastor tayo. Nasayat mat. Tapnosan na tayo abantayan dito'y. Nagsakit ti bukot ko about bawatan na. No kasta, asaan na tayo ang mapasurot amin? Kinunampay. Anya day jay a pastor. Nakaungungat. Anya day jay, Minong? Saan matakas jay tiuni tayo? Naimbag nga daw yung gagayam. Anya day ta, para suma. Saan ka ngagbuteng? Kasla na singpet met. Damagan ta, no asino. Sapay kuma, tasan ngagkagat. Saan ngagkagat? Makasao. Amo natin ang sao. Kan maawatan na ti bagbagata. Siyok ni Baba. May sa Aborias. Iso matlagayam asabali tilangam itilangami. Apay nga da ka ditoy, Baba. Umapalak ngamin ka na kayo. Tainal daw ngagpaspasyar kayo. Talaga nga ado, ti pagpaspasyaran may baba. Nagpipintas along lugar. Kayat mo ka diti sumurot. Una. Sige, sumurot ka. Inton biat, sa balimanan ang lugar ti pangipastoran da kada kami. Okay ka? Baba, nagsublit ti taga-pastor mi. Aday gam na pang or. Tumarayangon. Nakita na ka, baba. Darasem, tumaray kan, Baba! Imbag langit din, tanapartak ti panagtaray ko. Tano nakamatan nagdayjay at taga-pastor. Sigurado akarnyan nak. Ginaya da kasumbrek iti inaramit ko nga abot. Dito'y kulungan. Nakatulog ang tagiti kakabsat ko. Sa dino tinagapwan. Dahil ilang may sa amatak tinakaturog. Iso anak ita kasimrat di tabot. Kuna ni nanang asan karumrumwar. Sulpang ka talaga. Napanak lang nagpasyar. Nalipatam ka din jibilin a delikado ti kaskan karumwar. Di na ko ni Pulpulong.
Saan ka ngay pulong? Ngam di mon ulitan tinaramid mo. Anay ko, sinaplitan nakmananday ti pastor ang... Isuasurutin tayo lata. Noan niya ti kayat na. Di namat nga rod ibaga. No sa dino ti pangiturungan na kada tayo. Agbaot latan. Day talatan ti amo ng aramidan. Uwan nga rod. Sige, magna tayo lata. Baba, apay anak kapanimid ka dita. Kaya't ko ti mapanagay aya medjerwar. Nanang. Saan ama balin, anak ko aburyas. Dito'y kayo laeng uneg, tapno saan kayo amaan ano. Dagiti gagayang ko karnero. Lumapas na. Ah, Dagiyay dan. gagayem mo dagita a karnero. Uwan nanang. Nagsisingpot da. No nasisingpat da. Apay nga rod ababautan ida je pastor da. Sapsaplitan na ida. Apay nga paiso sapsaplitan di taga-pastor. Dagiti gagayam ko karnero. Sapsaplitan na ida. Tapno surutan da iti kayat na pagturungan da. Kasta ka di nanang. Wan baba. Day tapay ti may sa rason. Asaan ko akayat arumar ka. Amangan no makita na kaday ta pastor kat saplitan na kamat. Naunget ka no day ta pastor. Ita arabi amarik nak ti sakit. Ti panang sapli-saplit day dya a pastor kanya. Kayat da tayo asaksaktan. Idinto tapag numnumaran da tayo mat. Ay magarabiyo gagayem. Ha? Baba! Nasaya at nakarwar ka manan ni kulungan nyo. Nakatulog kaminan. Nagiti kakabsat ko. Isori mo arak. Makistorya ako makanda kayo. Amom, baba! Naragsak kami no adda ka. Wan baba. Pudno day ta. Maliw-liwa kami no adda ka. Apaya ka na yun na kayo asaplitan. Yagi paspastor ka na kayo. No ikoy-koyog na kayo. Apay ngamin. Kasano, di namat ibaga. No sa dino ti pangiturungan na kada kami. Basta bautin na kami latan. Amom, baba! Apalanda ka? Kasta kumamat ti pan na kay parswami. Tapno sanda kami ababaunan. Siyak tinapili ti taga-pastor tayo. Nga alaan na itigatas. Sige latan. Tapno saan nakamanin na saplitan. Sige nga ron. Ngamsyak. Aprosan na itay dagiti dot-dot ko. Lano na akis sayan dagiti dot-dot ko. Nagragsak at talaga. Nanda ka dito baba. Magpaparta kayo ng agtaray. San met onay, baba? Talaga lang amin anahanos kakada kami. Iso ang nalakada kami ang mapasurot. Sige nga Rod, kamatin kayo pa rin. Umaya ka na ba? Tumaray kayo! Anya ngay, naungkan ka manan. Solpang kanto mat ngamin. Makigay-gayo maklang mat. Saan ka mabalin a makigayam kadagiti saan mo akapada? Kita man tilangam, kan tilangada. Nagsisingpat ng tupay. Amom ka di. No anya ti aramidan kan kajay taga-pastor no matiliwan na ka. Karnyon na ka. Sidaan da ka. Wano saan. Ilako da ka. Ijay palengke. Kasta ka di. Iso asaan ka nga umas asidag kadakwada. Nang nangro na iti dayjay nga agpas-pastor. Partsyon na ka dayjay. Ito'y gayam ti kulungan dagito'y ababoy. Adu da gayam ang nakakulong. Nanang da siguro di kadaklan. Kan buryas namot dagiti 5 ababasit. Kaya nga ta dito'y di kanayon amang pasyar kadagiti tarakon ko a karnero. Nabanugak manon anang ipastor kadagiti tarakan ko a karnero. Nal daw laang ang akastoy. Itatay na ipastor kon dagiti tarakan ko.
Anya nga ta, numapanak di ta kulungan dagiti baboy. Ketiliwak jay may sa aburyas. Mabalin sanday jay apartsyon. Tangay jakmat mabalin apartsyon dagiti taraken ko. Tapag numnumarakmat ida. Pagal-alaak iti gatas kendut-dut da. Manglitsunak langan iti may sa ababoy. Da kayo ataraken ko. Ibati kayo pailaang ditoy. Sublian kayo no makatiliwa kon iti baboy apartsek. Minong, amom, taslaan taman ang dakas apang panunutan da ito'y pastor tayo. Wen nga rod, Mini. Dakas manan ti sumsumrak iti panunot na. Kitaam, nagturongan iti kulungan dagiti baboy. Kaslam mo kon, no anya ti aramidan na. Bibi, agring ka. Bibi, awan te may sa kapsat mo. Ha? Ni Baba, nakaruar manen siguro itirabe. Sa dino nga tamanan tinapanan na. Ala, dito'y kayo lang kadagiti kakapsat mo. Tamapan ko berokan. Wan, nanang. Mapan ko kitaan ditayan dagiti karnero. Amangan no at dadita. Naragsak talaga, no, da ka dito'y baba. Napartak kayo nga agtaray. Saan matunay? Talaga lang ngamin anaanos ka kada kami. Iso nalakada kami ang mapasurot. Sige nga Rod, kamatan kay manan. Tumaray kayo manan. Tumaray tayo! Baba! Ninanang ko. Kas na kung ungat man. Nanang. Apay ngay may kamanan dito'y. Talaga saan na kami adangdanggan. Nanang. Saan niyo kumangangongtan ni baba? Awan matitakas nga aramidon na dito'y. Kinapod no na. Isursuro na kami. No kasan no ti sumurot kang kuana. Tayo na laing kami to na sumurot. Saan na kami to nasaplitan di mang ipaspastor kada kami. Agawid tan baba. Saan arumbang ang makigayam ka kadagiti karnero. Ta saan tayo akapadpada dagita. Ala, agawid tan. Agawid akon. Agyaman kami iti panang bisita, baba. Nanang, payakit kitaan na tayo na itataga-pastor iti karnero. Diyan mo, baba. Kasla, adadakas apang panunutan na. Kontra kada tayo. Agulimak kayo. Siputan tayo laang. Katno masidag dito'y kulungan tayo. Kagatan tayo. Wan, nanang. Anya nga tati pampanunutan na. Ha? Madayon. Nalapit. Naamiris na asan ang mabalin ngo masidag dito'y kulungan tayo. Naungat gayam day taa para pastor dagiti karnero. Sungagan na tayo kan kuana. Sigurado nga dadakas apang panunutan na kontra kada tayo. Nagsublimanan ti para pastor. Anya ti rumbang nga ramidan tayo. Bibi, ayan ni Baba. Ha? Awan manan dito'y abay ko. Remormanan. Jakbatan na siputan. No sa dino tinapanan na. Ah, Nanang, aday tamanan. Ti agpas-pastor. Nakabot-botang. Wan nga rod. Kitaan na tayo manan. Aday tani. Ha? Nanang, kita ni Baba matan timangkam-kamat kadagiti karnero. Wan nga rod. Di para pastor. Imadayon. Dagiti taraken ko a karnero. Kamkamatan da buryas. Agtulnog dagiti taraken ko iti dayjay aburyas. Mayat saa. Mayat nga alaak dayjay aburyas. Takatulungak nga agabog ka dagiti taraken ko.
Inakalaan jay buryas. Kataraknak. Kat inayon ko, kadagiti tarakan ko a karnero. Saan nga rod at iniliw ti pastor ni Baba Aburias gapo tanasingpet daytoy kadagiti taraken na a karnero. Katagingga adimakkel ni Baba Aburias ison ti tagaabog kadagiti karnero. Kat manipod idin nagkakadwa ken nagagayemdan kadagiti karnero. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing kayat kuman nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo. Aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.